So hello everyone, kardom lapen welcome back to my another vlog. So nanglitum kadokave aphanta neli asapso video along tame nangkelangdun-et aphan choningri iklo. So pini recipe, pini video neli nangthan nangsi share ponji pu abangke di, hem do so chu pen neli le nangthan bom hedi la, hem do so Bihu kebon pu ma hedi apo atum vanglo amat laphan, ahem chepon rial hedi, ahem ke umpanai nathu, inglong nathu hedi. Amat soso vanglo, vang pen hedi, kopine hormu nangvanpi do nelitum aphan, lasi laso ahormu si neli nangthan nangsi share pon ikpo. So te pader dipin pen video abang le start thu iklo nang ante. Kechengsi la hen-up abang en pondet sinang. So lake hem along keselam pon hen-up hedi. Hem alongsi kebi hen-up ta an abhem kethe di la bhurti anlo hen-up do hedi seta kecho loksi kape-iklo lata. Choche pu dam-i hedi, thorbop kechungtung do kiti mati di lapen thorbop pen, kecho hormu kiri pulote han along ke bokbok pen la hen-up an cholo mati di, kaprek ason ke avelo, hanserong lahai ta non ke apor ilo mati di. Penang pinu longlelo lapen hen-up ke arji keding ason chobikok kiti mati di, lasi labang ke cholongverlo kaita. Hello everyone. Lake pini ke nelitum birik asar kebiji pu, la mane Risina arnisi nangthanlo mati di, Risina ahem apo atum chepondet hedi. Latum vanglo amat la birik nangvanpi al hedi, ahem pen, ahem along birik to, birik tiki dunpi al hedi. Si birik do-o kevan anke thuok mati di biver along te kemen saidelo. Cholai no. Thoma. Lasi non abang ke laso birik la do-an ta hedi mane asar si bidet puklo. Akevai an ke belek bikok hedi, hala kechome mati di thuthe menmen ke thutong telang. Ke la akevai akemen an ke, wa, cham-e jat-e la ingkrung si pakrenglo. Lapen non ta kebi dunji ke la kharsun kelok. Hanso, lapen dak hen-up. Chola an do-an lo, kemix ponpo, lasi non la selam pon lang ho. So nanglitum ta nanglangdun ikbom ante. Lasi non ne hen-up asar, hen-up pen birik asar hedi, la kebiji aphan kopisi kenai ma ladak do-an lo, hen-up lo, la kelok biren abang ke, kharsun kelok lo, lapen hanso, lapen birik. Chola anlo, lapen adihun abang ke kharsun kelok tipon bomlo, ne ta tipon bomlo hedi, tidun bomlo, tirap petlo, bonseta asapso video clip koriji pu ma hedi, neli abang phone orronglo. Lapen non do-an ta titang thailo labang ke, dihun abang hanso tibom lang. Abang kharsun hanso tibomlo mati di, lasi non abang ke ladak ne jangthu pidunpo pulo. Jangthu nangtum aja jangthu le-en ta chok di, seta asar along aphan la ke khornai jangthu si en pon-i pulo, dhara pu jangthu yo. Angnim tanpi di. So la paso-et pon ke pangsam po bikok pon ke angnim avelo, so non lasi paso ponpo pulo. Kerahi along si paso ponpo. Lake so ulu pul paso pamene mati di, angnim pakak aphan lasi penang an jangthu bipo dak ke. To, choklo la anta. Athat pik di. Pen aso piklo jo, lake bonchek na, pangsam abang ke ladak. Ke lapu abang ne mosola thik lapu jo, dak ke pidun ne mosola lo, ingti, tharmit, jira, aduk, lake dhania amu pen, sono pui hala, nempo ke-i hedi, black jira lo, ke labang ke meat masala aduk, la birik aduk, labang ke, dhania aduk. So, la do-an ta tang thailo jo, mo mix dunpo hadak. Risina abang birik akrok tibomlo jo. Pen lahai ke pipi ma pidun an ke lalon cholo, belek ke pidundelo. Anke laso adim si koi ponpo pulo. O, parting bompo. Lapen abhoyam ta, laso abhoyam alongsi bipon ni pion hedi. Transparent theklong-etpo birik hedi. So, lake lo, non ko cham-etlo lata, cham-et si ko lo. Ke ladak si koi ponpo pulo jo. Anuttin ta bonai thek, selam thek le di bonseta keselam ponpo pulo ta hem birik do-o Risina atum van mati di. Latum chubok asang ta nangvanpi inglong pen hedi. Asang mule theroi po a-color ke-er hedi. Latum van abang ke a-color ke-er abang ke la kelok abang hedi. So asang amu the-o mo hala koson abang ke tun hala ta nangthan nangcheshare pon-ikpo. So non abang ke birik abang si asar bonai ponpo. Hote thu-et pu mati di. So te start nang de. Lake birik lo ho. Iri pen ke ode phere meme ho. So dakji lasi dak samus pensi biponpo jo. Lapen la abang ke long pen ketoi ke lo, grinder pensi koidetpo hedi. Dak thok-etpo. Patep-o-e jasi bidunpo. Pen birik abang hedi lason patep-o-e ja jo keselam pon itum hedi. Apum ta cholongne pi-el hedi. Step o-e. Labang ke hen-oklo. Anke dak dothulang labang ke harson so toktanglo. Kete dak along pen mix-et pongkho ke. Tep-o-e hedi, adok apum lason do, birik, harson kelok hedi. Ke la mosola lo non dak mix-etpo. So non abang tangthailo, lasi ladak si mix puklo. Adim kethe along hedi. Mane birik abang patep-o-e-el hedi, kibona keselam pon. Side bikong nang. Anke ladak pidunji gulmoris. Oh, gulmoris hedi lason patep-o ja kali hedi, apum hoi ja lo, dak bidun. Thokde nang ho. Side bikong nang. Ke dak main ako. Ke non abang ke la hen-ok abang ho bidun nang. Ke dak abang ako la do-an mosola ta mix dun lama ho. Anpar ke hedi la kapathuder aphan pen hedi, birik lahai ke changvokvok lang mati di, mo thuvok nang pulo, lasi la pathuder aphan si la vinegar pidunpo. Vinegar, ui. Vinegar ke laso samus isi pidun nang ho. Dolang joi pidun. Pumpak lang jeli. Anke la apa moni ke paso kerahi pen masi van del jo. Kata dak mix un dena. Ke la gutei ta do-an ta mix enang jo. Chumeme buyo. Birik apum masi buni. Kan lo patet te ya. Kan ukchok tadi. Lo pakleng ke ya ma. Non ta chom ba. Puri an pakleng kai. Lapen la mix bom la di ekdom angning kangning me di, mane mosola anta pidun laplo mati di. Adok ke hen-ok pakreng en pidun ta chok, ne abang ke hen-ok pakreng kre akecham lo, birik ta kecham, hen-ok ta kecham, harson hanso lahai ta kecham saidel hedi. Isi lasonsi pinilo jo. Lapen la cameraman abang ke di ekdom angning me ta kecho kangtung onglo ta ha. Cameraman ke Rujili mati di. Lasi cho-en chom nai bom pusi pulo di, bonsita pipe ne ta ingthin lang nopik. Thea kevai lang mati di. Non pen cholo prong ke taste longlokpo, lasi non pen ke pipelo, lapen laso boyam hedi neli ven ejar elo. Lasi non ladak si thaponpo pulo hedi. Lason boyam along hedi lang ave piniji. Lapen lang avelo pom pen mati di kecham. Lapen non la do-an ta hedi, dak thok-etpo ho. Lapen jangthu abang dore chetlang ako mo ladak thai-en thu nang hedi, non jo dry etlo jo. De. Lapen lason arai ke puven en nangji ho. Halte langno dakpo. Dakpo jangthu pidun nang lang dorde lang jo. Lapen non abang ke athak la jangthu dun nang ho. Pu anta jangthu lipo jo. So non abang ke ta-etlo, lapen la thuk cheng nang. Lapen abang ke tang-etlo, lahelo hen-u pen birik asar, hen-u ke asapso cho hedi, asap pathor po bok aphan chot, birik si abisi ke-ong ladak ke. Lapen la kecho-ik lok ke jonghe arjiding ba arjiding, arjiding bis tadi, nithom apiluk lok kecho kecho me po. Lasi non abang ke neli la arni keso long biang po. So, nangtum jongsi neli birik asar kebi recipe nangli ning dok longte, please pen like, comment pi tha. Lapen neli channel ta subscribe kori tha. To tangte pini video dak sing tame po, mo next live ko chetong thulo. Bye.